Diyos marahay na aga sa indumatugang, matindog po ang gabos, sa sinpo na niyato, ano dina, pare ka Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All honor yourself to claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels chorus above praising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down at this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us.
In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointments, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritates us. Santo Niño, help us. Always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the Have world. mercy upon us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. Let us pray, O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pambiilaban sa bagyo, asinibapang mga kalamidad, ang mga makakamhan, iniitas mian sa mong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaago mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami nagin marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day imi na sabotan asin na utob an sa imong kabotan na atamano nan kinaaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo asin ngunyan na mamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labing-labing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini, naglalauwigan tiginitan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ikama momoto na Ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na magin mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamigbi mo kami. sa ngaran ka nama, asin ka naki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang tapos. Ang sa tuyang banal na Eucharistia ngunyan, ipinapanuod man sa mga intensyones kan mga binasunod. Pasasalamat ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family. Sitting man for passing the licensure examination for teachers. Dulot ni Angelica Maniago. Asin pasasalamat man ni Shelley
Carbelion. Igaw man espesyal na kahagadan ng mga minasunod for good spiritual, physical health and safety kan sa iyang pamilya, si Rosie Asupardo Cantara and family. Espesyal man na kahagadan si Mr. and Mrs. Marlon Obis and family for guidance ni JC Sanchez, para man sa guidance of the Holy Spirit, dulot ni Mr. and Mrs. Mardy Medalla and family. Igaw man espesyal na kahagadan si Rosa Tangli in honor of St. Jude, ni Maria Yvonne D. and family. Igaw man espesyal na intensyon si Giselle Asaytuno and family, para man sa safe travel ni Maria Ines Mayor. Asin para man sa kapahingalawan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot kan Asupardo asin kan Tara family, Danilo, kan Sanyosa family, Victoria, kan SAA Grade School Class 74 and High School Class 78, Ruben and Leticia, dulot ni Lian Rico Ubal, sa kalag ni Susana Antigono, Jose Rustica, asin sa gabos na kalag, dulot ni Violeta Barcenas, sa kalag ni Eleanor, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family, para man kay Elena, dulot ni Marites Astillero, kay Nazario, dulot kan ni Valentina Brizuela, para man sa second death anniversary ni Jaime, dulot ni Hazel Cortez and family, asin man sa kalag ni Pedro asin Maria, dulot kan Candano family, siring man sa kalag ni Renner sa iyang third death anniversary, dulot ni Marisa Kapinpin and family. Matingdog na po ang kapos. Good morning. Good morning. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Lunes, pinupulan niya to an sa tuyang simana sa mahal na Diyos. Diyos, bago an gabos. Espesyal man niya itong idinudulot inig Santa Misa sa pag-onra sa mahal na Santo Niño. Magdulo kita sa iyang tabang para sa satuya pong mga pangangaipo. Ngunyan, midbidon na po ang satuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gipo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Mayarak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan magkaigwalugod kami kandanay natakot, asin pagkamuot sa banal mong ngaran, tadai ka nang nagkulang sa imong pangataman, sa mga pinatugmad mo sa imong pagkamuot, huli kay Hesu Kristo ang kagurangnan nyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya, kan tataramon, asin himateo niyato, an enot ng babasahon. Pagbasa ginuno sa libro nin Henesis. An kagurangnan nagsabi ki Abram, humali ka sa daga nin sa imong katugangan, asin sa harong kan ama mo. Pumasiring ka sa daga na itutukdo ko sa imo. Gigibuhan takang dakulang banwaan, asin bibindisyonan taka. Gigibuhon kong dakula an sa imong ngaran, asin magigikang paladan. Bibindisyonan ko an mga maherak sa imo, asin mamaldisyonan ko an magsumpa sa imo. Asin ang gabos na kapag-arakian sa daga, magiging paladan huli sa imo. Kaya huminali si Abram, siring sa sinabi sa iya nin kagurangnan. Uminiba sa iya si Lot. Si Abram, 70 may 5 taon ang pagkagurang kan siya humali sa Haran. Dinara ni Abram si Sarai na sa iyang agom. Si Lot na aki nin sa iyang tugang. An gabos na sa diri na sa indang hinanapan, asin an mga tawuhan na nakamtaninda sa Haran. Nagpasiring sinda sa daga nin Kanaan. Pagpakaabot ninda sa daga nin Kanaan, si Abram nagpadagos sagod sa lugar kan Sikem, sa tangod kan kahoy nin More. Kan panahon na iyan, mga Kananeo ang nag-ierok sa daga. An kagurangnan nagpahiling ki Abram asin nagsabi, itatao ko ang dagang ini sa mga magikan sa imo. Kaya puminatindog siya duman nin altar sa kagurangnan na nagpahiling sa iya. Hali duman nagpasiring siya sa bukid na sirangan kan Bethel. Duman pinatindog niya ang sa iyang eerokan. An Bethel nasa sulnopan, asin an Hay nasa sirangan. Guminibo siya nin sarong altar sa kagurangnan, asin inarang niya ang ngaran nin kagurangnan. Dangan nagpadagos si Abram sagkod na nakaabot sa Negeb. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan na sa iyang pamana. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan na sa iyang pamana. Paladan ang banwaan na ang Diyos iyo ang kagurangnan. Banwaan na sa iyang pinili bilang pamana. Hali sa kalangitan ang kagurangnan minadungaw, sa iyang hinihiling ang katawuhan. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan na sa iyang pamana. Pinabantayan nin kagurangnan ang mga natatakot sa iya, ang mga naghahalat kan sa iyang pagkaherak. Sinda ililigtas niya sa kagadanan, sa iyang susurgon sa panahon nin gutom. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan na sa iyang pamana. An sa tuyang kalag naglalaom sa kagurangnan, siya an satong tabang asin satong kalasag. Tawan samo an sa imong pagkaherak kagurangnan, sa samo na bilog ang paglaom sa imo. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan na sa iyang pamana. Matinugan gabos sa pagrukyawa kan banal na ebanghelyo.
lumapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo, Kamurawayan sa imo, kagurangnan. si Jesus nagsabi, dai maghukom, asin dai man kamo paghuhukuman. Ulitaan sa indong ihukom, iyuman, an ihuhukom sa indo. Asin ang sukol nindo sa iba, iyuman ang isusukol sa indo. Tanaw tanahihilig mo ang buta sa matanin sa imong tugang, asin dai mo nahihilingan pasagi sa imong mata. Paano kang makasabi sa imong tugang, halion ko tabi an muta sa imong mata. Kunan pasagi sa imong mata, dai mo hinahali. Para sagin-sagin, hali ang unaan pasagi sa imong mata, dangan makakahiling kang nin malinaw, asin mahali mo an muta sa mata nin sa imong tugang. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Good morning. Pakigreet daw ka sa tuya katay, good morning. Kung birthday, i-greet na happy birthday. Itsa bilin man sa na may birthday. Na-share ko sa inyo sa saro kang mga homilies ko kang naka-attender ako sa sarong seminar workshop. Saro kan mga activities na pinag-introduce. Iyo po ini just to discover kung ano ang usual attitude o pananaw kan tao sa iyang kapwa. Si speaker or facilitator nag-present po sa muya nin sarong coupon band na blanco. Pero sa coupon band na ito may dot sa tahaw. Hinapot niya kami gabos ng mga participants. Ano kaya ang nahihiling nindo digdi sa coupon band na ito? 99% of us answered na nahiling sudat. Sabi kan facilitator, dahil nindo nahiling sa coupon band, nahiling sa nanindo sudat sa tahaw. Sabi niya, that is precisely the kind of disposition that we have about other people. Ang nahihiling ta permis sa satuyang kapwa, itong itong sa indang mga kaluyahan, itong sa indang mga kaninan, their weaknesses. We do not see the entirety of a person. Dahil ta nahihiling na despite their weaknesses, despite their shortcomings, ang bilog na koponban nagpapahiling kan sa iya man na karahayan sa sato. So oftentimes, this is the way we look at other people. We often see the negative, the flaws, and the weaknesses, the wrongdoings and mistakes of others. And sa paghiling ko po mga tugang, because of this attitude, we have the tendency to correct people. Ibaga, mas paborito tang kurihiran sa ibang tao kaysa mahiling ta sa tuyang saliring mga kaluyahan. Reprimand them and blame the situation without seeing our own flaws and mistakes. Sukataning mo sa harong, pigpaparamasdan mo. Dahil nga tatao magpadakula kan mga akik dahil disiplina. Pero so akik mo ngali, dahil mo ba nadidisiplina? Pigbabantayan mo sa iba, dahil mo nahihiling, so sa mo man dapat na bantayan. So anong magayuno na paghurup-hurup na maginibuta po base digdi? Tabis mong sa satuyang ebanghelyo, nagsabi ang satuyang kagurangnan, why do you notice the splinter in your brother's eye, but do not perceive the wooden beam in your own? Nahihiling mo ang muta sa mata kan iba, di mo nga nahihiling sa imo, mas malala, pasagi. Sa iya muta sana, sa imo muting na palan. Kaya sabi baga kan kakurangnan, how can you say to your brother, brother, let me remove that splinter in your eye when you do not even notice the wooden beam in your eye? Anong sabi kan kakurangnan? Mga
para sa ginsagin. Nahihiling susala kaniba, alagad ay nahihilingan sa iyang sadiring sala. In other words, we become blind guides, mga buta na naggigiya sa sarong buta. Bako daw na parehas kamong mauhulog sa kalot. Yan. Kaya may kasabihan baga, wala nang sasahol pa sa bulag kaysa nagbubulag-bulagan. Diba? Gariman sana, ang turog, pag pinukaw mo, nagiging matatulos. Pero ang nagtuturog-turugan, dawa anong pukaw mo, dahil nagiging mata. Parehas man, ang nagbubulag-bulagan, mas masahol pa kaysa sa tunay na bulag. And that is very much true nowadays. Dakulon mo niyan ang buta. Or sabihon ta, blind guides with the trolls happening around us, with the fake news that is being spread. Diba? Sa Facebook sana. Saro kang topic ang saro, ining tent na tiglalaag ta dyan sa luwas. Yan, mga buta, dahil konsiderasyon. Pati yan na tent sa gadan, pinag-initan. Kung man yan permanente. Kita naglalaag man sa napong tent pag Webes, as in, Domingo, just to protect the churchgoer. Takong da ita dyan laganin tent, baka pag-agi ka jeep, day ka mo nahiling, masagi ka mo. Protection po yan. And syempre, pag nag-uuran, day man po pwedeng mag-announce ako, oy, day ka mo magsirimba. Pagkatapos na mapano ang simbahan, sarahan ta na. Bawal nang magsimba. You cannot do that. Di ba? May mga buta. Nagpapanggap na mga marhay na tao. Mga Katoliko man pati. Kang nag-exam, nagdulo ki St. Jude. Kaipuhan ta si St. Jude. Kang marhay na ang buhay, nalingawa na si St. Jude. Sabi pati sa post, bakal na ngayakan simbahan ang tinampo. It's only the portion kang tinampo, ang tig-occupy kang tent. Diba? So, buta, daing konsiderasyon sa iba, nahihiling sana, so sa inda, daing nahihiling, so pangangaipo kan iba. So, yan siguro ang magayon ta pong pagpurupurupan. Kaya sabi ko nga ni, mantang ang mga kamera ngunyan kang sa tuyang mga smartphones becomes clearer and clearer. Mga malinawo na baga po. Pag nag-take ka ng picture, malinawo na ang camera kang smartphones. Pero mantang naglilinaw ini, nagraralabo man ang paghiling kan sa tuyang mga tao. Kitang mga tao, sige man ang ralabo kan paghiling. Daita na nahihiling, pangangaipo kan iba, nakatutok na sa nakita sa satuyang sadiri. Kaya ano ang challenge kayo ni Enot? Likayanta na maging mga blind guides sa satuyang kapwa. Let us do away with things that blind us, that make us blind guides to others. Instead, let us walk by faith instead and not by sight. Bako sa nagsapaghiling, nahihiling mo suten, hilingon mo man ini sa mata kan sa tuyang pagtubod. Also, Jesus would like to remind us today that all of us have our own imperfections. Gabus kita may kaluyahan, gabus kita may kaninaan. And so we need to be humble enough to recognize this first before noticing and correcting the flaws of others. Bago mo hilingon, ang kaluyahan kaniba, itutok mo na sa imong sadiri, sa imong mga kaluyahan man. Be compassionate, sabi kan sa tong kagurangnan and forgiving. Do not judge or condemn others. The measure you give is the measure you will receive. After all, we need to remove the splinter first from our eyes before we can clearly see or remove the splinter in our brother's eyes. Amen? Mata na ka mo, tapos na po sa sermon. Sagaran ka na aki, kasi the Espiritu Santo,
Amen. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang nanakuan, sakripisyo ng pakipag-ulian asin pag-omaw, asin warasan na kaming nalinigan kan gawi kaining magdulot, nin pusong nakakapaggaya-gaya sa imo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Taas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoo, dapat. maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin naghihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sanang nakakamati kami orual daw, kan mga bunga kan sa imong kabuutan, kundi pinanugaan na ngani kami, kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu, na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kaiba, kan gabos na angheles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, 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 an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, panookan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. kagurangnan ikan ang gadaan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanalakan ng bonkan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, pagkaako kami gabos, kamo gabos, asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi sa pagkuan niya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa God na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang,
na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, taganing malubos mo siya sa pagkabuot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero, siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Espesyal niya itong girumdumon, itong mga tugang niya to na nainot na po sa to sa ikaduwang buhay. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong ladawgon, kay raki kami gabos na mimipi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaibtupan, nakapaggaya-gaya sa imo, magganigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagporan, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, at gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan, kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niyamo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, an sa mong kakanon sa waldaw, itaom mo sa muya ngunyan. Asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, marasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kulian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tuyang o niya naihira sa labag saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos. Uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa.
Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko an sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa pagbabanal sa imong simbahan, tandakan awang tinapay sinaran inagapan sa imong kasigdon. Sa pagirumdum ka sa imong kalipasan, asin pagpapahayag sa imong kabuhayan. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming binago, kan makakakanon kan banal na hawag asin mahal na dugo, namimibi sa imong pagkaherak. Tanganing an sineselebrar mi sa danay na kaludokan, makamtan mi sa tunay na pagtubos. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa Indo Gabos na nag-attender kayo ng misa, sa mga naglingkod sa altar, sa choir, live streamer, lector, commentator, mass collectors, and sa satuya po sa Kristan, as in mga sponsors kan misa ngunyan. Thank you very much po, as in Diyos saan magbalos sa Indo. Ang kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. One day to this island as gifted in flesh, God sent you to us, oh beloved child, and always you have been the light of our souls, the guide of our people, the flame in our hearts. Señor Santo Niño, with your scepter guide our people, who hail you King forever. Filipinas is your kingdom. Señor Santo Niño, in your hand the world finds its rest. Proclaim your truth and justice into man.
your peace and love. Good morning. Good morning. See you tomorrow. Same time, same place.